Martin, sa oled mõnda aega juba krosskarti sõitnud. Kuidas sa selleni jõudsid? Jah, peab aastas päris mitu aastat tagasi minema. Ma arvan, et see oli 2018, kui oli Oti Delfi rallipäev. Siuke nimetus oli ja siis tekkis mõte, või ma ei tea, kuidagi keegi seal, et võiks ka stardis olla ja läksime sinna kuskile Kehalasse proovima. Enam-vähem suutsin rajale püsida ja siis sealt kuidagi see niimoodi lumepall veerema läks, et lauluväljaku võistlusel vist, ma ei mäleta täpselt, kuidas see lõpptulemus oli, aga enam-vähem vist tuli välja ka ja siis juba, ma mäletan, paar aastat tuli äkki niisugust pausi sisse ja siis juba kuidagi Eeroga saime kontakti ja täna ma olen siin 3 aastat juba sõitnud seda rallisprindi sarja. Ja tänavu sa võtsid krosskardiga endale veel ühe katsumuse. Sa arvasid ja leidsid, et peaks hakkama Grete Paiat koolitama. Ja ma ei tea, kas see päris lõplikult nagu minu mõte oli, aga kuidagi kamba peale ma andsin selle nõusoleku ja jah, ma vist olen seda juba varasemalt ka öelnud, et tegelikult Grete oli väga tubli ja sai väga hästi hakkama, arvestades, et ta on nagu liiga palju seda siis motospordi tausta ei ole. Kui keeruline oli teda üldse koolitada? Või et mis oli tema nagu selline punkt, et mida ta kohe kindlasti ei tahtnud omaks võtta näiteks kardijuhi juhtimisel või võistlusel? No jah, alguses ma täpselt ei teadnud, mis maal ta üldse on oma teadmistega, aga kui ma nagu täitsa esimest korda ta sinna sisse istus ja siis karti sisse istus ja siis mõtlesin, et esimene käik käib ette, ta oli juba selle esimese käigu sisse pannud, siis ma sain aru, et ta nagu päris võhik ei ole, et ta oli tsikliga sõitnud, teadupärast siis crosskartidel on sama nii-öelda ülekandesüsteem aga võib-olla kõige keerulisem või siis väljakutse oli veits siukse minu mentaliteediga, et gaas põhjas ja vaatame, mis saab, et tal pidi nagu neid tagasi tõmbama kogu aeg, et tal nagu hirmu taha midagi ei jäänud, et mis on nagu teistpidi jällegi positiivne. Jah, ma nägin isegi ühte sotsiaalmeedia postitust, kus teil Tabasalu kardirajal oli kerge intsident. Jah, kusjuures mina olin selle video autor, et mõtlesin, teen ühe klipi ka ja esimese klipiga kohe suutsin selle katuse peale saada, aga seda juhtub ka parimatel. Aga räägime natukene rallikarjäärist ka. Mis on läbi aegade olnud sinu lemmikralli, kus kaarti lugeda? Kuidagi esimesena tuleb alati mul jõuda siis kuskil südame põhjas on, et Portugali ralli on alati olnud niisugune, ma arvan, et see Portugali ralli on nagu, kui sa võtad kogu sarja kokku, et seal on kõike, seal on kiireid kiiruskatseid, seal on karmisid teeolusid, on isegi asfaltlõike, on siledaid pinnaseid, on hüppeid, et seal on nagu selles mõttes minust Portugali ralli on nagu tervik, kui sa võtad kogu MM-sarja. Aga muidugi sinna kõrvale pean mainima ka Soome ralli, et Soome ralli on Soome ralli ja lihtsalt pole sõnu, et seal on alati, kui on kõik klapib, siis on ikkagi katse lõpus on siuksed kananahk on juhul. No Soome ralli on ikkagi nii, nagu meil Saaremaa ralli. Jah, ma nüüd viimasel ajal ei ole väga palju Saaremaa rallil sõitnud, aga jah, ta on eriline ja kuidagi ikkagi Grand Prix. Teatavasti on ka tippspordis hästi oluline, et sa oled vaimselt kohal. Mis on sinu harjutused, et sa oleksid keskendunud autos, et sa saad selle müra enda peast ära? Seda, kus juures keegi küsinud varem ka, et umbes mis sa teed siis selleks, et nagu ralliks valmistuda, mis iganes, aga ma arvan, et minu nii-öelda lihtne vastus ongi, et ma lihtsalt mõtlen sellele, kas siis konkreetsele rallile, analüüsid läbi, mõtlen, mis nüüd saama hakkab ja lihtsalt nii see nagu tulebki, et jah, ralli selles mõttes on nagu selline spordiala, kui sa seal autos oled, loen legendi, ega millekski muuks nagu ei hakka mõtlema, et mis piimapakk, mis kuupäevaga on, et seal nii selline tempo on peal, et millekski muuks aega ei ole mõeldud. Seoses sellega
aastal 2020 Monte Carlo ralli 4. kiiruskatse. See oli teil väga-väga karm avarii ja kusjuures Rally TV pidas seda läbi aegade kõige karmimaks avariiks üldse. jah, Kui keeruline oli peale seda ralliautosse uuesti istuda? ei tegelikult ma isegi ma ei tea, võib-olla nad liiga palju pihta saanud, liiga palju avariisid olnud, aga tegelikult ei ole nagu sinna tagasi autosse istumisega kunagi probleeme olnud, et mingit hirmu või midagi sellist oleks olnud, et jah, avarii oli suur, eks me seal kõvasti saime põrutada ja muljuda, aga tegelikult oli ju ikkagi õnnelik õnnetus. Kui me nüüd vaatame meie Eesti ralli järelkasvule, ütleme, et kui me tahaks kaardilugejaid juurde saada, mõned fännid, sinu fännid vaatavad, et tahaks ka kaarti hakata lugema. Mis oleks need põhilised harjutused, millest nad võiksid alustada koduselt näiteks? Teadupärast meil mingit rallikooli või kaardilugejate nii-öelda kooli ei ole, et ega siin tulebki lihtsalt ise huvi üles näidata ja ma arvan, et siis kui sa ise oled tõsiselt huviline, küll see elu sulle selle võimaluse pakub ka. Ja nüüd aastal 2026 te otsustasite Otiga, et te teete rallist pausi. On hästi palju spekuleeritud, et see paus on tehtud sellepärast, et saaks 27. aasta uute tiimide ralliautot arendada. Et kas seal on midagi taga või lihtsalt ongi, et kuna tipptasemel ei saanud Hyundai'ga sõita, et siis nagu lihtsalt tuligi see paus. Ma spekuleerima ei hakka, et selles mõttes jah, täna võtsime pausi, vaatame, ega tegelikult ei tea ju, mis 27 on, tulevad teadupärast uued reeglid, aga mingit nii-öelda garantiid ei ole, et me oleme seal uuesti rajal, et kindlasti võimalusi võiks olla, aga ei ole kindel, et kas need ka meile tulevad, et elame-näeme. Täna läks ikkagi, ütleks niimoodi, et mõned kuud nagu ralli peale ei mõtleks ja siis vaatame, mis elu toob. Ott on ka muidugi öelnud, et 26 aasta te ei ole kuskil rallil. No mina olen kindlasti rallisprindi sarjas, tahaks uskuda, et vähemalt mingitel etappidel olen kohal ja vaatame, et jah, täna on ka minul selline teadmine, et ühtegi rallit plaanis ei ole, ühtegi autot ega tiimi meil nii-öelda olemas ei ole ja olukord on selline. No sinna ma tahtsingi jõuda, et ilmselt nüüd sa puhkad natukene ja siis naudid crosskartidega sõitmist. Crosskartidega sõitmine on alati nauditav ja eks see puhkus kulub ka marjaks ära. Kas sul on ka mõni selline raamat, mida sa mõne aja tagant jälle läbi loed, et olla vaimselt mõtetega kuskil õigel positsioonil? No siiamaani oli jah, neid legendiraamatuid oli omajagu, mida läbi oli vaja lugeda, et olla vaimselt õigel positsioonil, aga ei, kusjuures nüüd just Saudi Araabias meil tiimi füsio kinkis mul ühe niisuguse põneva, vähemalt pealkirja järgi tundus põnev vaimuraamat, et ei ole seda veel jõudnud nii-öelda avada, aga võtan selle ette ja vaatame, mis see raamat pakub.